mos twb tsis tau muaj twg liag na. Ko taw ces ua hlwv me na. Tus no coj mus dib tuaj zoo xus thiab no na tus no. Nyuam qhuav dib lawm ib tug xwb los? Qhuav dib lawm ib tug, hnub ib coj mus dib tim ntug zos tid tuaj zoo tas zog li na. Xuab qaib tuaj ces tus zoo li cas yeej dib tuaj na. Tus no yuav los pes tsawg lawm? Sib pauv sib pauv tab sis tus nqi pab mas pes tsawg? Txawm yog kuv hais tias pab mas tus nqi nej sib pauv los na. Kuv pauv tus no mas lawv muab, lawv hais yeej dib lawv laib, Vaj tau hais pab mas peb xees na. Peb xees yom. Tab sis kuv coj los pauv tus no ne. Ces muab tus qaib peb xees mus pauv tus no los na. Quas haib kawg thiab. Siab me tshaj plaws. Nws ua nws txiv qaib qus tuaj ces plaub tsa tas yuav quaj quaj. Xwb, tus no quas zoo kawg tus no. Npaum Looj muab tua noj ces quas los qaib qus teb ntua nrov nphooj tuaj ces quaj quaj ces lawv qus pais npau taws tiag tiag. Dib ces luaj nkaus koj tus koj los yog tseem me zog, tab sis tsis muaj twg liag. Qaib mob ko taw ua hlwv, tab sis twb dib thaum quaj nws yuav luag nce chaw na, muaj keeb ntawm ces nws nce chaw na. Wb mus lig lig. Koj dib tsaus ntuj. Dib thaum yuav luag tsaus ntuj, tseem yog tsaus ntuj zuag ntawd na. Tus no dib, luag tej dib qaib luag tej dib sawv ntxov, yog dib thaum hnub yuav luag poob qho no tseem tuaj qees na tus no na. Tsaus tsaus. Zoo nkauj tas tas lawm tus no, ntsha dawb paug xwb. Neb mus kiag saum lawv lub zos Phav Nab Noib ntag los?